ngizovulela indlela. Haleluya. Basazoshumayela bazalwane. Ngipikwe nabefundisi mina njengako kufaka eqaleni ngenzela ukuthi ngithandaze bese ngivula indlela. Haleluya. Sicela sivuleni ngokaLuka 23 verse 34. Ngokuba bakwazi abakwenzayo babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Haleluya. Sonke bazalwane siyasazi story. Haleluya. Unyaka neminyaka hlezi sigubha iphasika bazalwane. Ukubethela kaJesu ngiyacabanga ukuthi sonke siyazi. Haleluya. Haleluya bazalwane ukuthi kwakuyisivumelano esisha. Haleluya. Ngoba siyazi ukuthi isivumelano sidala bazalwane. Kwakade kuyigazi lezimvu elalikade lihlanza inyama kuphela. Haleluya. Kwaba khona isidingo sokuthi no bayahlanza impela kodwa baphinde babuyele. Igazi lezimvu alikwazi ukugeza the inner person. Haleluya. Kwabonakala ukuthi uJesu wasibona bazalwane isidingo sokuthi akanikele ngendodana yakhe ezele yodwa ukube yiloyo naloyo kholwa yiyangabhubhe kodwa abe nokuphila okuphakade. Haleluya. That's why bazalwane kwabakhona isivumelwano esisaqedwa lesesidala bazalwane siphile isivumelwano esisha sika Jesu, igazi lika Jesu elingaphelelwa isikhathi. Haleluya. Haleluya bazalwane. Asingako singasadingi igazi lezimvu, igazi lezimbuzi ngoba lona lihlanzi ngaphandle. Haleluya. That's why uthola umuzi owodwa. Haleluya. Uthola ukuthi uhlabahlambene ka-10 ngonyaka ngoba kuhlanzwe ngaphandle. Haleluya. Ngicela abazalwane banga-offendeki bazalwane kodwa ngiyafisa ukuthi si-understand lento yesivulane esisha. Haleluya. So uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe ukuba ke inikele ngaleli gazi elingenasici. Haleluya. Haleluya bazalwane. Sibona uJesu ke ebethele esiphambanweni endaweni yezilelesi kushiwo njalo. Thawethele nezilelesi esinye sasika left esinye sika right. Haleluya. Kwezwakala ishigama lokuqala ethi Bathethele abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Why uNkulunkulu bazalwane before the process aqale ngalento okuthethelela before asho konke ethi uncaniwe nisazozwa bazalwane nisazowezwa amagama asho uNkulunkulu. Haleluya. Why eqala ngale le forgiveness. Haleluya. Because the reason ukuthi uNkulunkulu vele uJesu alethelwe ukuthi thina sithethelele izono zethu. Haleluya. Ngoba kukhona izono bazalwane esizenzayo esizaziyo bese kuba khona isono lesi sika Adam esazalwa naso. Haleluya. Esike emvelweni
ethu lesi singakwazi ukuthi sisuse ngamandla ethu. Haleluya. Kodwa sithola ngokuthi wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Haleluya. So uNkulunkulu uJesu uqala ngokuthi inkosi bathethelele ukuze kuqhubeke iprocess yonke yalokubethelwa abazalwane kubiza ukuthi aqala khulula inhliziyo bese ke iyaqhubeka iprocess. Haleluya. Ngoba forgiveness it's about ukukhulula wena. Haleluya. Haleluya. Uthi ke inkosi bathethelele ngoba bakwazi uJesu bazalwane useyiqala uyayithatha indawo yakhe yokuba imediator. Haleluya. Uthi Jesu inkosi bathethelele. Haleluya. Umsebenzi kaJesu bazalwane ukuthi asixhumanise noNkulunkulu. Haleluya. Ukube kade bazalwane kungenjalo wezothi ngiyanithethelela kodwa lento ifuna idlule kuyena ukuze iqonde kuJesu. Haleluya. That's why kuthi uJesu uyindlela neqiniso nokuphila omphakade akekho yakubaba ngaphandle kwaJesu. Haleluya. Sidinga uJesu bazalwane ozosinxusela ithi ilizwi kaNkulunkulu uhleze ehlelweni sobukhosi uyasinxusela imihla ngemihla. Haleluya bazalwane. Lento ye-forgiveness bazalwane impilo yemihla ngemihla. Haleluya. Haleluya bazalwane. Khona la uPetro ebuza khona uJesu ethi kufanele ke bathi sengiselele kangaki umfowethu noma umuntu ongonile. Uthi uNkulunkulu umthethelele ka 70,070 times. Angazi bazalwane kodwa lento ichaza ukuthi you forgive infinity. Hallelujah. You forgive every day. You forgive ungabali. Hallelujah. That's why uNkulunkulu bazalwane eqala ngokuthi athethelele free up inhliziyo yakhe. Hallelujah. Ngoba bazalwane lento hallelujah. Ngoba lento ye-forgiveness bazalwane bakhona abantu abahleli bazalwane abangaphumeleli ngenxa yenhliziyo. Uma bopha inhliziyo bazalwane awuyindawo. Angazi baba ngeke ngisho ngithi angazi ukuthi ngingayithola platform whereby la sofundisa khona ngenhliziyo yomuntu. Hallelujah bazalwane. So uJesu bazalwane uqala ngokubathethelela. Hallelujah. Ukuze kuzofezekiswa konke ke lokhu osekwenzekile ngoba yengeke iqhubeke bazalwane iprocess ukuba bengathethelelanga laba balapha phansi. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Siyadinga koNkulunkulu bazalwane ukuthi sizixolele thina. Hallelujah. Ngithe mangabe ngenze research ngiyandaba ye-forgiveness. Hallelujah. Ithi uJesu ngalesikhathi ebethelwa wabaxolela same time pain, same time esiphambanweni. We don't need to heal in order for you to forgive, but heal, but forgive while you heal. Forgive before you heal. Hallelujah bazalwane. Akukho ukuthi engisizobuye ngibone. Hallelujah. uJesu wakuselela ngaleso sikhathi. Hallelujah bazalwane. Uyaqhubeka nje uyabulawa usebaxolele. Hallelujah. Nawe udinga ukuya kuma therapy ukuze ukwazi ukuthola umzalwane ukuthi umthethelele. Hallelujah. Ngixolela ukuyipain ukhala bazalwane. Ngithema ngenza i-research till forgiveness it's not an easy process. Akumnandi bazalwane ukuxolela umuntu okonile. It's not easy. Hallelujah. Especially when you forgive umuntu ongacelanga uxolo. Ubuhlungu bazalwane. Kodwa namhlanje uJesu simuzwa esifundisa isifundo ethi inkosi bathethelele for they don't know what they are doing. Hallelujah. Njengamakhono bazalwane simele ukuthethelelwa. Hallelujah. Ngoba bazalwane lithi ilizwi kaNkulunkulu sihaqwe yifu lofakazi. Wabona ngama ngabe sibabili sixabene but kuvela lokho la ukuthi uzoreact kanjani. Just because iyazi ukuthi irole yakho ukuthi athethelele. Hallelujah. Impilo yomzalwane ukuthi athethelele. Hallelujah. Uvuke ekseni uhethwa omakhelwane, uhethwa umndeni, uhethwa ifoni yakho loyiphathayo, uhethwa kona konke bazalwane. Kodwa azi ukuthi ukuxolela kuyimpilo yakho konke. That's why ethe ukhulekwe nomkhulu usithethelele izono zethu. Njengalokho nathi sibathethelela. Bazalwane bakwethu sezulwini we supposed to pray every day. Hallelujah. That's why ke bazalwane kufanele sithethelele singaphezi. Hallelujah. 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 Siqonele bazalwane noma bengaxolisanga. I remember angazi baba wayenginikezele lizwi. I remember ngifuna sikhuleke bazalwane before
before siqhubeke nenkonzo yephasika ngoba njengoba siye ephasikeni bazalwane kulindeleke ukuthi sibuyele emuva sizelwe kabusha haleluya sike mvuselelweni bazalwane amazwi akhulunywa zonke insuku kodwa lento yokukholwa impilo bazalwane ngiyafisa ukusho lokuthi we live we pray as much as we preach but we live the word of God hallelujah akwazi ukuthi ngumzalwane uthi khona umuntu ongamkhulumisi it can't be hallelujah hallelujah ngikhumbula kwakulesi sikhathi last year uyazi lungo I got a warning emsebenzini hallelujah ngajikela bazalwane abantu engisebenza nabo hallelujah abantu engibaphethe kwayibona engibanikeza umsebenzi mina ngabaqasha kodwa bona futhi bafile ngathi mina futhi abacabanga ukuthi mangaphela isinkwa sami nesabo siyaphela hallelujah bazalwane kwabiza ukuthi ngithandaze I remember nje kwakuMarch futhi kwabiza ukuthi ngibaxolele bazalwane bengazange baxolise ngoba egcina ngosuku abelindele mina ngoba ngiyakholwa futhi imina obalidayo hallelujah ngoba lithi uNkulunkulu let us live by example hallelujah kwabuza ukuthi kwangemnandi bazalwane ngihlezi ngikhalula ngoyazi every day ngangize ngilove emsebenzini uzwe kune pain kodwa kumele ufike with a smile kubona uzwe ukuthi inhliziyo iyopha bathi kufuna ubathethelele hallelujah siyabonga bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyakukhulula wena kuqala the time uxolela yabona bazalwane lento ye-hatred ihlala kuwena la ngaphakathi angazi noma kumina ngedwa ibazalwane noma ngabe kukhona mhlawumbe engingathwistana naye angithola ukuphumula so ayihluphe lento ukuthi awukho right so kufanele kube khona into oyenzayo haleluya bazalwane ngiyafisa nje inkulu bazalwane kulesi sikhathi salomzuzu ngiyazi ukuthi sidlulile entweni eziningi emsebenzini emakhaya haleluya bazalwane sike senze lenkonzo yokuthi sisibuyisele enkosini haleluya ngiyazi ukuthi bazalwane akulula abanye bazalwane kufanele kube imindeni yethu esiphila nayo every day umuntu umbone every day kodwa kufanele umthethelele just because uNkulunkulu naye wasithethelela haleluya bazalwane ngiyakhumbula nje esadini labo babami bazalwane kunzima kakhulu abazwani ngalendlela ukuthi kukhona ngisho indlu engangenwa just because ufuna kwenzeke lenkonzo ye forgiveness ngiyacela baba usihole emkhulekweni we forgiveness bazalwane sisazoqhubeka namanye amazwi ngiyacela bazalwane siphakameni siseni uNkulunkulu inhliziyo zethu khona nabazolandela bazalwane sizobezwa bazalwane baNkulunkulu uzosithethelela izono zethu uma nathi sibathethelela siyabonga uNkulunkulu cela sikhuleke sonke siseni inhliziyo yethu kuNkulunkulu noma kunzima namhlanje siyabathethelela abasonile uNkulunkulu wethu ongcwele kuseni siza kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyazi baba wethu ongcwele akumnandi uNkulunkulu sihambe endleleni namanxeba kodwa namhlanje we decide to forgive just because when you forgave us baba wethu ongcwele silethe inhliziyo zethu silethe imindeni yethu silethe omakhelwane bethu silethe Nkosi isizwe sethu silethe ibandla lethu baba wethu ongcwele uNkulunkulu ukuthi nathi baba wethu ongcwele la singenzanga khona kahle usithethelele izono zethu thatha udumo Nkosi ekseni